kwezinye iBhayibhile izikronike. Hallelujah. Ezesibini ke bangcwele, chapter number 18. Zwila hlabi iziyoya la diko bezukwetu hawa tazana zena izoloza uthi nomhlabelelo izwi lahlaba inhliziyo yami, izwi likaThixo lahlaba inhliziyo yami, labe seliyandibonisa ukuduka kwami, labe seliyandibonisa ukulahleka kwami. Ndabe mna sendiyazivuma izono zami, izwini kodwa izono zigeza mfumana ubani nobani emhlabeni, kodwa lethi iqhubekeke ekubeni kawuzivuma izono zakho, hayi ebantwini kodwa kuThixo. Haleluya, haleluya. Ndaze ndazivuma izono zami, ndashiya phansi. Uqhubelele lokuhlabelele futhi khawuyeke ubuhlobo ungaka lothando, yebo nokukhulula sifunde bangcwele, sikhonike zesibili.